To był odważny człowiek. Jak on miał coś do powiedzenia, to on to rzekł. Był poliglotą, mówi się, że znał wiele języków obcych. On miał takie pseudonimy: Trybun Ludowy, Król Kaszubów. Certa. Zdawa tak coś? Nie, a co ty tam przyniósł? Karol Kreft, król Kaszub? Co? Kasiejmy króla? Co ty tam gydyś? Le nie teczkuje z koroną, le siebie nazywale królów, ledzy mądrych i wykształconych. No to co on ta cigłę zrobił? Łe, starosta, Uniwersytet Warszawski, radca prawny, Torun. To je baro ciekawi. Jeby chce to wszystkie łeby cię dziełem tam był. No to musimy tam jechać. Idźmy jegłe szlacha ma. Jo. Karol Józef Kreft urodził się 15 czerwca 1907 roku w przepięknej scenerii jezior raduńskich w miejscowości Zawory koło Chmielna w powiecie kartuskim. Jego ojciec, Karol Emil, o częściowo szlacheckim pochodzeniu, był właścicielem majątku ziemskiego, także kilku jezior, w tym raduńskiego Dolnego. Matka Wanda pochodziła z gdańskiego rodu Fądzingielewskich. Dom dziadków to był takim domem patriotycznym, gdzie się kultywowało wszystkie święta narodowe, święta niepodległościowe, powstania. Czy pani by nama mogła rzec, gdzie ci krewcy tyły mieszkale? I krewcy tu mieszkali, to było ich całe gospodarstwo i ta ziemia należała do nich, 16 hektarów tu było, ja. I na tym gospodarzali, a później to sprzedali moim teściom. Jak to gospodarstwo przed tym tu wezdrało? Tu był stary budynek w cegła, murowany i z werandą, tak się bardzo okazały, fajny budynek, ja. I ta stodoła jeszcze stoi po kreftach, ta tu jeszcze je. A te budynki to moi postawili z mężem, ja. My więcej są zajmele rabacieniem, jo? Tu to kłodno należało też do kreftów i mogli łowić rybę. Rybę łowili, a przeważnie zamą i saniama łezeli je do karty i sprzedawali ich do Kostrzyżyna. I ta rzeka należała też jeszcze do kreftów. Mieli pompa na podwórku, co cygna łeda tu od jezera na gospodarstwo. Ja. Oni mieli służbę do co konie futrowali, oni nie futrowali koni, bryczka była ekstra, co do końca z nimi jeźdza, ja. To była taka szlachta. W rodzinnych Zaworach Karol Józef ukończył szkołę powszechną. Rodzice, marząc o kapłańskiej drodze syna, wysłali go do biskupiego Collegium Marianum w Pelplinie, które ukończył z wyróżnieniem już po odzyskaniu przez Polskę niepodległości w 1922 roku. Wówczas ojciec Karola postanowił sprzedać majątek w Zaworach i zakupić znacznie większy majątek w Otominie pod Żukowem, chcąc zbliżyć się do większych ośrodków miejskich. Otomino kojarzy mi się z miejscem właściwie spędzania wakacji. Zależało dziadkom na wykształceniu dzieci. Część męska rodziny zdążyła przed wojną już skończyć uniwersytet. Potem następni chłopcy, którzy jeszcze chodzili na Politechnikę. Jeden z nich, drugi zajmował się Łączynem i młodsza córka również skończyła studia, a najstarsza, Maria, wyszła za mąż jeszcze przed wojną. Karol podjął naukę w świeżo powołanym Polskim Gimnazjum Macierzy Szkolnej w Gdańsku. Był znakomitym uczniem. Po 5 latach nauki z wyróżnieniem zdał maturę w 1927 roku. Do egzaminów ustnych nie musiał przystępować, gdyż został z nich zwolniony. Zastanawiał się Karol, którą uczelnię wybrać, czy Sorbonę, czy Uniwersytet Warszawski. Po rozmowie z jego kuzynem Otmarem Cilkiem doszedł do wniosku, że będzie mógł więcej poświęcić się Kaszubom i pójdzie na Uniwersytet Warszawski, Wydział Prawa.
Warszawa je piękny. Miejsce to zdywy, że mają jesme blisko placu. O, Szczeta, główny brama, Uniwersytet Warszawski. O, idziemy będę siekać szlachów Karola Krefty. Już na pierwszym roku studiów Kreft związał się z ruchem kaszubskim. Wtedy nawiązał też kontakt z ówczesnym liderem ruchu, doktorem Aleksandrem Majkowskim. Kreft postanowił wówczas w Warszawie założyć korporację studencką. Przyjęła ona nazwę Kasubia, którą konsultował właśnie z Majkowskim, ojcem duchowym młodej studenckiej organizacji. To było celem jego, żeby ta korporacja zebrała najwięcej dokumentów do historii Kaszubów oraz zaakcentowała swój element kaszubski, kształtowanie się kultury polskiej. Majkłewści Ksandrze, ledy swygłe Abba, co radzył jest pism sajeśłet Zoroastra, ciemujce nie wspiar twój kłynśt Asquilapa i nie dył rzec dzesąd ktywasta? Rabbi, prywdze wirny, gryfa wskrzesiecely, te decht jak belek ze Sławłeszyna, łestrzy źle lira, co zabrzmia we wiele, łyzdrzył, skąd bidesa w lecie przeciena. Chwilą, kiedy ci młodzi kandydaci na studentów przyjeżdżali czy do Warszawy, czy do Krakowa, czy do Poznania, oni czuli się zagubieni. I właśnie korporacja nasza miała za zadanie zaopiekować się tym młodzieńcem z tych terenów. Tu jest napisane, że Karol Kreft założył na pierwszym roku studiów korporacja Kasubia. Jak to jemu źlewy? No, nie dziwmy się, wszak miał wyjątkową miętę do swoich terenów. Przecież powiat kartuski to było jego miejsce uczenia się od lat najmłodszych. Korporacje było to takie zrzeszenie studentów, które było hierarchiczne. Skupiało młodych studentów, starszych studentów oraz absolwentów, czyli tych, którzy już skończyli studia, nazywano ich filistrami. Była to więź przyjaciół złączonych jedną ideą. Korporacja Kaszubia, jak sama nazwa wskazuje, łączyła osoby pochodzące z Kaszub i Pomorza. Z czasem więcej było z Kaszub, a mniej z Pomorza. Korporacja cieszyła się sporymi względami księdza Alojzego Bukowskiego, który był profesorem Wydziału Teologii Katolickiej i był opiekunem z ramienia uniwersytetu tejże korporacji. Czy zachowały się ci dokumenty o Karolu Krefce jako studizie w Warszawie? Tak, zdawał egzaminy na czas, przez 5 lat studiów szybko przebrnął zgodnie z terminami. Do tego dodajmy jeszcze, że w 1930 roku, tak jak wówczas obowiązek nakazywał, służył w pułku piechoty jako podchorąży. Każdy student musiał coś takiego przejść. Podczas studiów tu na Uniwersytecie Warszawskim sławił się tym, że bardzo promował swój region poprzez założenie tej korporacji Kaszubia, albo też bycie przewodniczącym akademickiego koła Pomorzan. Co zostało z dokumentacją Kasubii? Niestety dokumenty korporacyjne w większości nie ocalały. Znamy je jedynie poprzez zbiory kilku entuzjastów, dawnych zresztą uczestników tychże korporacji. Kasubia przetrwała aż do II wojny światowej. W 1938 roku, także z inicjatywy Krefta, wtedy prezesa koła filistrów, czyli byłych korporantów, otrzymała ona swój sztandar. Było to arcydzieło kaszubskiej sztuki. Jego wykonawcą była Bronisława Wrycza, po mężu Plińska. Po raz pierwszy Kaszubi bardzo licznie się zeszli na tę uroczystość. Zobaczyli swój sztandar Gryfa Pomorskiego i pod tym sztandarem zobaczyli swoje dzieci. Pierwsza generacja inteligencji kaszubskiej. Sztandar zachował się do dnia dzisiejszego. Z woli ostatniego prezesa Kasubii, Antoniego Skwiercza, w 1993 roku został przekazany na ręce kontynuatorów
kaszubskich idei warszawskiej korporacji. Po studiach i dwuletniej praktyce w charakterze asesora sądowego w Gdyni i Kartuzach w 1936 roku trafił do Urzędu Wojewódzkiego w Toruniu, gdzie objął stanowisko radcy prawnego wojewody pomorskiego Władysława Raczkiewicza, późniejszego prezydenta Polski na uchodźstwie. Natychmiast też włączył się w wir działalności kaszubskiej. Jeszcze tego samego roku stał się jednym z twórców organizacji Zrzeszenie Miłośników Kaszubszczyzny Stanica. Tę nazwę także konsultował z doktorem Aleksandrem Majkowskim. W Stanicy objął funkcję wiceprezesa. O! I ty w Toruniu Karol Kreft był radcą prawnym wojewody pomorskiego. A tyle jesteśmy przy twardim Artusa. Jo, i tyłe zakudele z Towarzystwem Miłosników Kasiebizne, Stanica. To ich chcemy zazdrzec. Panie profesorze, to tu w tej pięknej zale powstała ta stanica? Tak, ten budynek, dwór Artusa, historyczny budynek, w XIX wieku założony, był miejscem spotkań różnych towarzystw naukowych, różnych organizacji. Również była to sala koncertowa, najbardziej widowiskowa w Toruniu. Jak widać, jest faktycznie piękna oprawa i tutaj powstało Zrzeszenie Miłośników Kaszubszczyzny Stanica. Zostało założone w październiku 1937 roku. A ciegły ti ledze chcele dokłe nas dla Kasiebizne? Zrzeszenie chciało promować kaszubszczyznę. Przede wszystkim język kaszubski, zwyczaje kaszubskie, ale również jednoczyć ludzi wokół idei, nie tylko kaszubskiej, ale również pomorskiej. Również działalność wydawniczą. Wydano pierwszy tom, czyli zakładano, że tych tomów będzie więcej, pisma Aleksandra Majkowskiego. To jest oryginał z 1938 roku, staraniem Stanicy, Zrzeszenia Miłośników Kaszubszczyzny w Toruniu. Książki były drogie. Przed wojną wydanie książek nie było tanie, więc te osoby, które były zaangażowane, była to grupka osób, musiały zebrać pieniążki i same wydać ten wspaniały, historyczny już dziś tom. Jaka była rola Karola Krefta przy tworzeniu Stanicy? Karol Kreft miał 30 lat, gdy zakładano stanicę. Miał już duże doświadczenie w organizowaniu różnych stowarzyszeń. Pracował w urzędzie wojewódzkim, no i tutaj spotkał się z osobami, które również były zainteresowane kaszubszczyzną i z nimi wspólnie założył stanicę. Prowadził obrady. W 1937 roku to on był tutaj tym, który przemawiał, który prowadził obrady założycielskie. Prawdopodobnie stał tutaj stół prezydialny, za którego przemawiali ci, którzy byli założycielami tego zrzeszenia. Stanica jako pierwsza organizacja zaangażowała się w tworzenie programów radiowych w języku kaszubskim. Wynikało to z tego, że w Toruniu funkcjonowała rozgłośnia radiowa, która propagowała język kaszubski na terenie ówczesnego Pomorza. Ważnym elementem było zjednoczenie osób, które zamieszkiwały w Toruniu, a związane były z Kaszubami. I to było bardzo istotne. Wcześniej to samo działo się w Warszawie w tej korporacji, tylko że ona grupowała ludzi młodszych, a tu już mieliśmy dojrzałych ludzi, którzy byli zaangażowani sercem w działalność na rzecz Kaszub. Po wybuchu II wojny światowej Kreft jako oficer 66. Kaszubskiego Pułku Piechoty brał udział w wojnie obronnej. Trafił do niewoli. Przed śmiercią uratowała go perfekcyjna znajomość niemieckiego. Wrócił w okolice Torunia, gdzie wkrótce zawarł związek małżeński z Bogumiłą Kawecką. Wspólnie zamieszkali w okupowanej Warszawie. Tam urodziło się ich jedyne dziecko, Gabriela.
Kreft wziął udział w powstaniu warszawskim, w którym zginął jego najmłodszy brat Kazimierz. Akurat przebywał on u starszego Karola w Warszawie. Kazimierz miał zostać spadkobiercą rodzinnego majątku w Otominie. Po wyzwoleniu Kreft postanawia wrócić w rodzinne strony. 1 stycznia 1946 roku mianowany został pierwszym powojennym starostą kartuskim. Dał się tam poznać jako sprawiedliwy gospodarz. Starał się wszystkim pomóc, a zwłaszcza dzieciom, biednym i tym wszystkim, którzy byli pokrzywdzeni. Doskonale potrafił rozdzielać paczki UNRWA i dlatego otrzymał miano szczodrego lub sprawiedliwego. Jego prokaszubska działalność i szacunek miejscowej ludności stały się jednak powodem odsunięcia go od władzy i późniejszej inwigilacji przez aparat Urzędu Bezpieczeństwa. Te światła, te flesze przy przesłuchiwaniach, to zniszczyły tego człowieka. Krótko pracował w Sopockim Urzędzie Miejskim, później był akwizytorem i maklerem w gdyńskim porcie. Nie mógł się pogodzić z nadużyciami władzy, które nazbyt chętnie wykazywał. Ostatecznie od 1951 roku pracował już tylko na własnym gospodarstwie w Otominie. Na początku po wojnie to oni razem mieszkali, no ale żonie trudno było potem już żyć w takich warunkach, także ona mieszkała we Wrzeszczu, a potem wyjechała i gdzieś tam wyszła za mąż. Były starosta, prawnik, znakomity erudyta i poliglota Karol Kreft stworzył sobie pustelnię za rzeką Radunią na resztówce otomińskiego majątku. Odciął się od ówczesnego życia społeczno-politycznego, choć za pośrednictwem prasy i korespondencji miał wciąż dobre rozeznanie w trendach polityki światowej. Pisał wiersze oraz listy do możnych tego świata w różnych językach. W 1968 roku znajome to były dziewczyny z Ameryki, to pojechaliśmy do Karola. No i Karol płynną angielszczyzną z nimi rozmawiał o pisarzach, o wynalazcach. Także one były zszokowane i zdziwione, że taki człowiek, który żyje w głuszy i w takich warunkach, tyle wie o świecie. Pustelnicze życie było jego sposobem na walkę z inwigilacją. Mimo to nachodzili go funkcjonariusze SB. Miał już wtedy świadomość, że nie jest jednak w stanie wygrać z tym systemem, w co jeszcze nieco wcześniej głęboko wierzył. Dlatego po śmierci Bieruta w 1956 roku jeszcze raz z ogromnym entuzjazmem włączył się w powstanie Zrzeszenia Kaszubskiego. Чи де вас та професор со перший раз зашед з Karolem Kreftą? Je myślę, że to był 56 rok. I pewnoleżność była taka, że i był na tym założycielskim zjeździe Zrzeszeniu Kaszubskiego. A po tym zjeździe to my jeszcze jechali do mojego straja, prawa ta klucze i tam on jeszcze chwilę był też z nama, a razem z nami, to oprócz prawa ta mnie, byli jeszcze Trepczyk, Rąbszci, Stefan Bieszk. Jak was ta profesor Gue zapamiętał? On bloß po kaszubsku gadał i inaczej nie gadał. I w Gdyńsku był problem, bo wiele jego tam nie rozumieli. Nie jedni kaszubi, co my uwierzyli, że są kaszubami, a po kaszubsku nie gadali. Już w ten czas, jeszcze za Żacygo, jebo rzekł, że on już był legenda, ładnie co gadał. I ja mówię, coś to jest? A on mówi, a nie wiesz, kto to jest? Nie, to jest Karl Krefta. A ja mówię, a skąd to nie? On jest z Łetomina, koleżukowa. Mega podziękować jemu, że jest o tak w kaszabizno. A że czerno-złoty flaga gryfa da num Słowińców w naje remiona, to cych. Że dych tych wódców salem widu i decha, a może nowy ród, mdzemia Salomona? Kaci łed ziukłewa we chłedzy echłe, na piękną waja rydźba sobłetnią, ny lepsi sleme ziecieni, płezdrów chcechłe. Grif, wiedna na słunci grepa lubłetni.
Był doświadczonym działaczem. Dlatego natychmiast przystąpił do budowania terenowych oddziałów nowej organizacji kaszubskiej. Już 7 i 8 grudnia, czyli 5 dni po powołaniu zrzeszenia, założył pierwszy terenowy oddział w Żukowie. Na 2 takich spotkaniach byłem, to było w liceum pedagogicznym i on wyrażał się też tym, żeby jak najwięcej młodzieży kaszubskiej podejmowała naukę w szkole średniej. Poza tym drugi jego taki cel to był po prostu, żeby obsadzać stanowiska kaszubami w gminie, w powiecie, w województwie, że mówi, no weźcie przykład tutaj powiatu, to nie są nasi. No i to nie są Kaszubi, to są obcy. Dzień później, czyli 9 grudnia 1956 roku, Kreft zainicjował powstanie kolejnego oddziału w parafii jego urodzenia Chmielnie. No i szczęśliwie tak się złożyło, że zachowały się dokumenty, zachował się protokół z tego zebrania założycielskiego wraz z listą obecności. Po wyjściu z tego kościoła na plac ustawiono ławy, na którą wszedł właśnie Karol Krefta i mówił o problemach Kaszubów. Ale po tym przemówieniu płomiennym udali się do domu Leona Necla, garncarza. Protokół i pisze on tu tak: zebrani jednomyślnie akceptują sprawozdania o przebiegu i uchwałach Konstytucyjnego Zjazdu w Gdańsku w ubiegłą niedzielę 2 grudnia 1956 złożonych przez obywateli Krefta Karola i Necla Leona. Dobry wum dzyń, gbłyże łet chmielna, wej zys przed nama zymkty stoi, nad młeża i dali, i kłele cielna, łeził naś rych, lyt dłejsa i troi. Zie gry wywaj złełył, znak je to dobry, nie ziwum krwi ni plesń, ni mech. Nad nama słońce i niebłe młedry, les trząs ze se kłysz, wes młecny dech. Dzys łeto chłedzy, źle chcesz bec fryj, do bied ci skwery łeściescy w kół. Trzym głowa wesok, a na to zdrzyj, co Bóg w historii nama ryzdył. Domagali się nauczania języka kaszubskiego w szkołach, domagano się transmisji mszy w radiu i domagano się obecności Kaszub i języka, i historii, i kultury Kaszub w mediach. Za mało było chętnych, którzy by podjęli tą walkę o tą małą ojczyznę. I on się troszeczkę tym przejął, troszeczkę, mocno się przejął, bo się zamknął. Po prostu przestał być aktywnym. Niestety ten zryw w budowaniu struktur Zrzeszenia Kaszubskiego szybko zwrócił ponowną uwagę komunistycznych służb. Był to zatem ostatni akt społecznego działania króla Kaszubów. Przez kilka lat oddał się twórczości literackiej. Później i to stało się niemożliwe ze względu na wiek i choroby. Zmarł w swej pustelni za meandrem Raduni 28 października 1995 roku. – 15 czerwca 2002 roku odbyło się nadanie imienia Karola Krefta Górnemu Rondu w Żukowie. W Pępowie jedna z ulic także nosi jego imię. W Chmielnie uwieczniono jego dokonania tablicą pamiątkową. Od kilkunastu lat odbywają się zrazu w Żukowie, a później w Pępowie konkursy wiedzy o Karolu Krefcie, które mają powiatowy zasięg i przyczyniają się do promocji wśród uczniów idei bliskich bohaterowi konkursu. Najważniejsze jednak, że rozwija się młodzieżowy ruch kaszubski, o co w szczególności Kreft zabiegał. W 2003 roku zawiązał się młodzieżowy klub Kasubia, zrzeszający uczniów, licealistów i studentów z gminy Żukowo.
Po kilkuletniej stagnacji ruch ten został wskrzeszony w 2016 roku. Na fali tych działań zorganizowano pierwszy kongres Młodych Kaszubów w Kartuzach. Wkrótce powstał Klub Młodych Kaszubów w Luzinie. Tworzą się kolejne grupy. Działają z osobna, a także wspólnie pod szyldem Młodzi Kaszubi i pod wspólnym hymnem wyrażającym najważniejsze idee tego ruchu, któremu duchowo patronuje założyciel przedwojennej Kasubii Karol Kreft. Spirwajaś płe wieczny ciase, to kasie bez grifa w herbie, co na złotym tle widnieje. Ja ci przekazałem werbie, na mam suziut sływny dzeje. Kasiebi, wirny te kryjkłe serca, stań ta karna wkół sjanty głełejców blaty, kto stąd, to nice zyńc, ino wirca. Płedremia chwyc słowińca, tłej głe brata. Na nowy ziecy łedem knijmy wrota, do pycerza. Pryce dumę tyr trzecy, niech łed cierny łedę, jaś za karwińści błota, liczny roją sawiece, a śkłełe fyldzecy. Doma z Kasiepska niech rysjek błyr byłty, niech płezny, chłec pózno, docie Bóg dyłziecy. Niech swę błeda znyzji fylny głeśtyłty, niech w końc Alleluja brzmi z dar adobecy.